jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie. Nigdy nie zagaśnie. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyje nam. A kto? Wiktorek. Życzenie Wiktor. Dobrze, to ja teraz to wezmę. Tak.